Okurugiirira ahari Meeya wa Sanga Town Council, okuhenda ebiragiro omu tauni kanso egi nikweyongyera kandi enshonga egi eyegyekyeriirwe bakama b'amaju n'aba roogi abarikuraaza enkozi z'ebihagaro. Already eihanga ritaahiriirwe. Hati nyowe ekikunshobera ekikunshobera n'abanya Uganda nibakunda kuraaza omuriro tibakucweregyerera muriro. Ababi abakuruga Lyantonde na Kyazanga bari aha, abakuruga Mbarara na Kasese bari aha, abakuruga Ibanda bari aha. Ba landlord we naramuza ati ameezi mukaaga batimushashura torigaruka kumureeba. Hoona Meeya Safari ashabire Pooriisi okukwatanisa n'abatuura okurwanisa ebihagaro. Okumanya ah'okutaaha hari hata, iwe ahi waaza, ahi waataaha, ah'okuriira, ah'okunywera. Na waaba nootambura okashanga omuntu ari nk'ahagati y'orushozi hariya naatuuraho wenka, buri munsi naareeba hariyo omuntu. Tureke kuhunama kitandikaho, kunu mwine kitandikaho. Tawuni Kiraaka wa Sanga, Innocent Muhirwe, we ashabire abatuura b'omu kyanga eki okushashura gye emishoro. Mwaba nimureba technical staff ya kanso eriyo nekora emirimo. Mbwenu mangu emirimo eriyo nekora mandate neyo negiiha omu kanso. Yo eri emishoro twagira ngu abayagira emishoro baze omu kooti otakandeeba otakareeba ow'omuruka otakareeba oreebe ki oreebe abebembezi boona. Gashakwa Ariwaso.